ini bocil tersebut udah bangun, tapi kirimin VN mau tidur lagi, nggak puasa lagi. Maksudnya apa ini? Kita lanjut lagi biar paham. Aku mau tidur dulu ya. Aku nggak mau puasa. Bye-bye. Tidur pun di videoin. Terus ngorok pula. Mirip ngorok babi. NANI? お前はもう死んでいる。 Batuk ah. Nak karma nih ngejek bocil.